heddiw yma yn ben ar 4 blynedd o waith. Da ni wedi gweithio efo wahanol artistiaid, ysgolion, pobl ifanc, wahanol gynulleidfa. Mae'r gymuned i gyd wedi bod yn rhan. A fel mae heddiw wedi troi allan, mae wedi bod yn wych. Mae wedi bod yn fwy na sy'n wedi gallu disgwyl erioed. Mae wedi bod werth o, mae wedi bod yn waith anodd. Mae yna lot o waith wedi mynd i fewn dros y 4 blynedd dwytha. Cyfarfodydd, trafodaethau, dim wastad yn mynd ffordd wyrach oedden ni'n disgwyl bod. Da ni wedi gorfod newid, troi'n meddyliau, ail-addasu planiau. Ond ar y diwrnod, hyd yn oed heddiw yma ar y diwrnod, da ni wedi ail-addasu. Dibynnu ar y tywydd, ond heddiw yma wedi bod yn braf a wedi bod yn wych. So, ond benod ffantastig o wych i Gastell Gaernarfon. Mae heddiw wedi bod yn wahanol. Dim yn aml da ni'n cael bron i 2,000 neu 3,000 o bobl i fewn yn y castell. Mae'n digwydd o hyn o bryd. Ond heddiw yma yn benodol i fi, yn bersonol, fel prif geidwad Castell Gaernarfon, yng nghastell i, dwi'n teimlo bod y castell i cael reid yn ôl i'r gymuned. Da ni wedi cael y gymuned yn gweithio hefo ni, a maen nhw wedi dod yn lu heddiw yma. A mae'r ffaith bod wedi cael dros 2,500 i fewn ar un diwrnod, a hitha ddim wedi bod yn rhy braf, i fi'n bersonol, mi'n tanseilio bob dim da ni bod amdan dros y 4 blynedd dwytha. Yr holl waith, yr holl ymdrech, o bob dim wedi bod am un diwrnod, bron 2 awr, a mae wedi mynd droso mewn chwib, ond mae wedi bod werth o. Mae'n mynd adra hyn yma wedi blino, ond yn hapus ymwneud.